Nuwun sira Hyang Betari Beprayu ngeseng kita mangké ngeseng poin nika. Kéwala tan wenang sira Hyang Betari. Kami kena. Mamancet jiwa pramanan déwék kaya mangké. Apan urung. Sira Sang Hyang Titah, ayo mancet jiwa pramanan. Enak wali kita baru berdiri kanak pada karatu. Ayo teki sira Hyang Betari Beprayu. Pamit baru berdiri kanak kita. Manut suta winganika. Manut suta anak. Kita ngawis sira Beganada tan paweh panugraha. Né sing ulian, né sing manggunceng gunceng gunceng gunceng. Wah, winganika. Panurungan pecah winganika. Yang sing tunggal dadi mati dah. Yatna winganika. Apa rasa itu? Apa rasa anak putih? Berasta pengen itu. Yén yukti kita prawira, mangké papagan. Antiang, antiang, kamu sing bisa oke. Sing ngelapor. Awak memang bangga mesti ngelapor. Aja wat, aja wat. Cicing marep suta. Enggaling galang keleh kumis awake. Sampai ke batu kan. Apa kata sampai sudah datang situ apa jahat di mana? Maka dia tu kaya lepas di kanan sana. Wah. Wah. Palingan rambut cicing ramu. Wah. Baru pesu cakap. Aduh. Ya, nunggu lagi. Cacing. Kena, kena, kena. Wah. Biar sama ada makan aku makan. Iratu Gusti titiang. Sareng sami buana. Maka kirang langkung nugrayang titiang nunas pangampura manggala. Benjang pungkur. Oh, oh.